Hello, sopite ho, nabon uvin, jingkah pha, hitobang phat pha, eipe kit upa Pathen thangvah in um hen lang. Tu jingkah jong Pathen thu achomcha khat ana kihoulim kit u hitin. Tu jingkah kihoulimna diu chu Revelation bung 14, chang 12 na hi ana kihoulim u hite. Hin sim inge kate. Hichea hin Pathen thupeh ho le Jesu tahsan thunit mitheng ho thohhat ji thu kilanga ahi, ati. Hilai hi sopite ho, Revelation bung 14 sung isim a ahile, chang 12 na asei hi, Satan in ahin suhgenthei ding ho, ni nunung teng le Jesu Christa hung kon le Satan in ahin suhgenthei ding, Jesu Christa min jal a bolset hung chang ding, tohset hin to ding ho, Jesu Christa min jal a hung kithat ding ho, hung kisugim ding ho chu, Jesun, keima min a vannoi in nahot diu ahi, ati ho. Hung guilhunna ding chu, hitobang mi ho chu Bible in hiti hin asei. Pathen thupeh nit ho le Jesu Christa tahsan ho thohhat ji kilang e, ati. Pathen thupeh ati hin, Pathen thupeh chu ipi ham ti ahile, English a chu ven ahile, commandment ati hin na. Hiche commandment chu original text a ven ahile, hiti hin kisun in. Greek pao a kisun in, hiche chu ENTOLE tin aledoh in ahi. Hiche entole kiti hi Greek pao a kimang ahin, hiche chu entole hi Hebrew pao a iledoh ahile, METZVA kiti. Hiche hi ipi seina ham ti ahile, Deuteronomy bung 6 chang 1 na chu ven ahile hitin kisei. Pakai na Pathen uvin nangho kahil dinga keima eithupeh chonna dan jouse, chondan jouse chu hiche hi ahin ati. Chonna dan ti, chondan jouse kiti hi, hiche lai pa hi commandment akiti kit in sappao a chun. Hiche hi original text a ivet kit ahile, METZVA kiti, ajol langa isei pau chu ahi. Chule, anoi langa hin sim suh kit inge katin. Chang 2 na hi. Hitobang ma chu nangma jong Pakai na Pathen naginthei a, nangma hinlang nachapa hile, natupa hijeng jongle, nangin, natupa hijeng jongle, nagin cheh uva, nahinkho lhum keiya, keima nangma kathupeh chonna dan jouse hi nanit soh hel ding ahi. Chonna dan, hilai jong hi Ten Commandment seina ahin, hiche commandment chu original text a ivet kit ahile METZVA kiti in ahi. Hilai a isei nom chu hiche Hebrew pao a Pathen dan thupeh, dan thupeh 10 hi METZVA akiti in ahi, Hebrew pao a. Hiche chu Greek pao a iledoh ahile ENTOLI, entole kiti chu ahin ahi. Atile hilai a isei nom pen chu Satan in ahin dou ding ho, ni nunung teng le Satan in ahin suhgim a, ahin dou ding, ahin tha ding ho, suhgentheina hin toh ding ho chu koi ho dang ahipoi, Pathen dan thupeh 10 nit ho chu hung hi ding ahi. Jesu Christa tahsan le Pathen dan thupeh 10 nit ho. Ajeh chu James bung 2 chang 26 chun hitin asei. Lhagao bei a tahsa athisa ahi banga, tahsan jong anatoh bei a athisa ahi. Tahsan chu, Jesu Christa chu itahsan uva ahile, adan thupeh chu init diu tina ahi. Ajeh chu tahsan chu anatoh chu athupeh nit ahi na. Jesu katahsan e tia, athupeh nit lou chun, adan thupeh, achonna dan thupeh nit lou chun, sopite ho, ti chu tahsan ahipoi, hitobang tahsan chu athisa ahi. Jesun ipi ti asei em, keima Alpha le Omega kahi ti. Ama tonsot a um jingsa, Pa toh, Pa Pathen toh um jingsa ahin. John chun hitin asei in, atilin thu um in, thu chu Pathen toh um ahi ti. Thu chu Pathen ahi ti. Thu chu tahsa phe kisui in ilah uva acheng e ti. Jesu Christa chu Pathen toh um jing, tonsot a um jing ahin, ama chonna dan hi, dan thupeh jong hi, ama dan thupeh, ama chonna dan ahi. Satan in ahin dou ding ho chu Pathen dan thupeh nit ho le Jesu Christa tahsan ho hung hi ding ahi. Amavang Jesu Christa tahsan a, adan thupeh nit lou ho chu Satan in adou deh lou ding ahi. Amavang Pathen dan thupeh nit le Jesu Christa tahsan ho chu ahin dou ding ahi ti Bible in imu uvin ahi. Sopite ho, tuni a kasei nom chu kikhol u hite. I houbung u, i doctrine i chepiu hin Pathen dan thupeh 10 anit hinam? Jesu Christa tahsan bou a, adan thupeh 10 nit lou chu, hitobang ho chu, Pathen langa pang ahipoi, ti hi seidoh nom in ahi. Jesun hitin asei, John bung 14 chang 15 na, keima nei ngailut le kathupeh chengse nanit ding ahi ati. Hiche athupeh kiti khu English a hi vet kit na le commandment kiti kit in. Hiche commandment khu original text a hi vet kit na le ENTOLI, entoli kiti kit in. Hiche chu Hebrew pao a iledoh kit na hile METZVA, mitzvah kiti. Hiche chu dan thupeh 10 tina ahi. Aseinom chu Jesu Christan, keima nei ngailut le kathupeh, kachonna dan, dan thupeh 10 nanit ding ahi tina ahi. Sopite ho, tuni nikho a iseinom chu, phatechan kikhol u hitin, Satan in ahin dou ding ho, Pathen mite ho chu, Bible in mithengte thohhat jeh a kilang e, ti ho chu, Pathen dan thupeh nit le Jesu Christa tahsan ho chu. Tu jingkah a hin, nang le kei jong ibon uvin, angai jouse, Pathen dan thupeh nit ding le Jesu Christa tahsan ding kitem uvin ahi. Nabon uvin nikho pha.